Mangc gaax mv zungh, ndaaih hnangv norm ziu nor yaac mv zeiz norm ziu, mv baac benx daaih hnangv nor ganh nyungc nyei, nzueic nyei. Yie mbuo cuotv jauv nzuonx loh, yie mbuo nzuonx naaiv jiex California, yiem naaiv Tampa nzuonx aqv. Gaax ninh mbuo biauv loh daic hlang daic, nzueic dingc lorqc naaiv. Biaa horngc juv horngc bueix nyei biauv, nzangv gau i nzangv. Ninh mbuo yiem naaiv Auburn View, Tampa naaiv. Mangc gaax naaiv biauv. Gaax yie buo ndorn siec cent, gorngv buo ndorn siec cent nor, buo ndorn biaa cent hnangv. Gaax wuom, mbatc mbiauz nzueic dingc loh, mbatc mbiauz yaac gorx wuom. Ndiangx yaac ganh nyungc nzengc, mv hnangv mbuo nyei wuov jiex California. Ndiangx yaac ndiuc nzoih wuov deix ndiangx-siaam lo haic. Bieqc domh jauv daaih loh. Bieqc freeway daaih, domh jauv daaih. Mingh nzangc daaih ciangv baac go diqv dien nyei. Njoux yiem nzangc daaih ciangv naaic nzuonx wuov jiex California biaa norm ziangh hoc lengh. Aav lamh juv norm haic lorqc. Mangc gaax aqv. Naaiv domh jauv naaiv deix sai hietv nzoih nzengc naaiv. Gaax, Tampa naaiv jangv gau, mv zeiz sic lorqc. Yietc norm dorngx maaih norm dorngx nyei hlo gau, mungv deix jangv gau daaih. Gaax taux ndiev ndau yaac maaih hlo gau, mungv jangv gau, hlo gau. Mangc gaax ninh mbuo nyei downtown nyei building, mangc gaax biauv-mbaengx hlang gau, mangc gaax. Jiex se zeiz sic lorqc. Mangc gaax hlang dingc biauv-mbaengx gaax. O, zeiz sic lorqc. Nzueic dingc lorqc, biauv-mbaengx ga'sie mbaengx-mbaengx nyei mangc gaax. Nzueic sutv aqv ga'sie. Yie mbuo nzuonx taux naaiv saauh cie dorngx naaiv fungx cie cuotv naaiv. Yie mbuo bienh jienv ga'naaiv mingh bieqc nzangc ndaix loh, mingh huaav nzangc ndaix zaamc wuov maengx aqv, go deix nyei. Ih zanc yie mbuo daaih taux naaiv yiem naaiv ndiev, kuv mbuo fuqv-dorngh mbuo naaiv caux ninh mbuo naaiv nziaauc liuz, yie mbuo gapv jienv yiem naaiv nqaapv fangx maaih muangh zaih, muangx dorngh mv yiem. Liuz mv baac yie mbuo maaih mv deix yiem jienv naaiv duqv caux jienv ninh mbuo juangc jienv yiem naaiv nqaapv fangx. Laengz zingh camv oc, caux jienv hmuangv doic yietc zungv yiem naaiv. Laengz zingh. Cie taux loh, nqox gaanv deix loh, cie taux daaih loh. Ninh mbuo heuc air train nor, air train taux daaih. Terminal station. Smoking is not permitted within the train system. Siepv gau mangc gaax. We are approaching the Economy Parking Station. The doors will be opening. This train is bound for the main terminal station. This will be the final stop. Smoking is not permitted within the train system. Gong go nyei mi'aqv loh ninh. Please remember to hold. Taux dingh nyei dorngx loh, dingh jienv liuz nzueic njiec. Cuotv naaiv liuz njiec mingh bieqc nzangc ndaix ga'ndiev. Naaiv heuc Tei Nangh wuov daaih naaiv. tui tui nyei mingh aqv. Wuov norm njiec norm faaux. Mangc daaih norm norqc jaang ndaauv, norm norqc jaang ndaauv nzueic gorx gaax norqc jaang. Ndaauv njiec daaih ga'ndiev daaih mangc gaax naaiv, zaux mangc gaax naaiv. O, nzueic daaih. Yie mbuo bieqc nzangc-ndaix daaih loh naaiv, haaix zanc bieqc yaac taux naaiv, yiem nzangc-ndaix ndaatv gu'nguaaic maengx. Ih hnoi daaih yaac yiem naaiv, ih zanc nzuonx yaac yiem naaiv. Laengz zingh. Norm ndaix cuotv, norm ndaix cuotv aqv. Norm ndaix jiez sin mingh wuov, jangx gorngv ndaix jiez sin norm naaiv. Ndaix faaux guaa mingh loh, faaux laangh haic loh. Mv baac tuix daaux nqaang aqv, tuix jienv cuotv aqv. Tuix daaux nqaang aqv, lamh deix, lamh siangx aqv. Norm ndaix faaux mi'aqv. Ndaix faaux mi'aqv, yie mbuo zuov jienv ndaix mi'aqv nor. Mi'aqv loh, guinh jienv mi'aqv loh. Guinh jienv cuotv jauv aqv. Guinh jienv daaih loh. Guinh jienv mi'aqv, lamh maiv dangh lauh. Guinh, guinh jienv mingh aqv. Guinh, guinh jienv mingh loh. Daaih jomc ndiev liuz nyei guinh liuz, guinh taux nqaang daaih liuz, naaiv ndaix naaiv zuqc nongx dorngx ndaauv nyei, dorngx ndaauv nyei guinh jienv mingh liuz se daaih nongc zorqv qaqv nyei mingh gox nyei se daaih ndaix faaux. Ninh guinh jienv, guinh nzuonx taux nqaang daaih lorqc. Ninh siepv loh, laangh deix loh. Guinh taux nqaang daaih loh. Ndaix jiez sin loh nzunc. Ndaix siepv. Zorqv qaqv ndaix faaux daaih loh. Ndaix jiez sin daaih loh. Mangc gaax ga'ndiev, jiez sin daaih loh. Jiez sin daaih loh, faaux guaax daaih loh. Mangc gaax ga'ndiev wuom. Mangc gaax jiouh, gaax jiouh, cie nyei, cie ndau nyei jiouh, jiex koiv. Zoux jienv nzueic mbuo bieqc koiv mingh. Yangh jienv se maaih banh zeic longx gorx, jaax jouh jiex koiv. Ga'ndiev bung cie jauv, cie jauv jiex koiv. Jauv jiex, jaa deix ganh diuh, deix ganh diuh. Naaiv Faalaangx haic zanc. Yie diuh jauv, yie diuh cie jauv mbaih jienv naaiv. Sang naaic naaiv nqoi aav lamh jiex. Yie haiz haic loh. Yie haiz haic loh. Aav lamh njiec, njiec, aav lamh njiec loh. Guinh jienv mingh njiec aqv. Guinh jienv mingh loh, guinh jienv mingh loh. Ciang dorn buatc mangc buatc, ndau. Njiec loh, njiec, haiz haic loh, njiec jienv njiec loh. Mangc gaax naaiv njiec haic haic. Mangc mv jiex. Jiex taux ga'ndiev ndau loh, taux ndau loh, taux ndau loh. Until the seatbelt sign is turned off, and keep the aisles clear of all carry-on items. Take a moment to check your seat back pocket for any personal items, like tablets and cell phones. When you open As a reminder, please take seats with your seatbelt fastened until the seatbelt sign is off. Keep the aisle clear of all items. Don't forget to check your seat back pocket and surrounding area to ensure you have all your belongings like cell phones, tablets, or chargers. When you open the overhead compartment, please use caution. Mangc gaax ninh ndaatv nzien faaux guaic nzengc daaih. Naaiv se daaih nduov ninh dingh njiec saengx zaeqv nziaauc dingh njiec. Mangc gaax, naaiv nduov ndaatv faaux guaic nzengc daaih. We'll be arriving at B9, that's Bravo 9, and baggage claim number 3. Wuov nor daaih faaux mi'aqv. naaiv nyei camv gorx zanc. Mbuo yiem baac njiec lorz dorngx ding nyei lorqc, mv gaengh duqv ding haaix zanc, ding jienv lorz dorngx ding aqv. O, ninh yie mbuo ding nyei dorngx dongh naaiv ni. Dongh naaiv yie mbuo ding nyei dorngx dongh naaiv ni. Ding njiec daaih loh, ding jienv loh nzengc. Cuotv daaih loh, cuotv daaih gan jienv daaih loh. Gan jienv diex huaav, mingh gan lorz norm dorngx mingh. Aa, nzangc ndaix nyei naaiv, yie faaux daaih jiex daaih gan jienv daaih, daaih gan jienv naaiv daaih, ding nyei dorngx nyei naaiv. Yie mbuo taux naaiv daaih lorqc, taux naaiv daaih hitv, ziangh kuonx liuz mbuo aengx cong huaav mingh huaav yie mbuo go nyei huaav. Mangc jienv huaav bung mingh maaih go dingc nyei se taux yie mbuo dingh cie dingh nyei dorngx, bieqc yie mbuo nyei nqetv nyei dorngx.